So these are the tools that you need to learn this 2024. So ito na yung mga updated. That's why I created this webinar kasi may updates tayo na kailangan matutunan sa mga tools that we need to learn to succeed in the role of an executive virtual assistant. First up, sirang plaka na tayo. This is Google Workspace. I have a video for you to watch Google Workspace. Ito, ever since Kopong Kopong 20, 2023, 2022, 2021, sobrang Google Workspace na talaga. Okay? But, non-negotiable siya. This is something that you need to learn. Sa mga hindi alam ko ng Google Workspace, please watch this. I hope the sound is playing. <coughs> great there we go okay what do you think steve steve oh. perfect so that's google that did disconnect you yung... wait nag-disconnect yung ano ko. Hold on. Kailangan na natin bumili ng bagong MacBook. Huy, hindi. Huwag ganun. Wait, hindi pa tapos. <laughs> Perfect. So that's Google Workspace. Now, sa Google Workspace, mamaya baka nakita niyo kung ano yung mga pinapanood ko dito. Okay. So Google Workspace kasi, yan talaga yung ginagamit ng mga maraming companies because you can do everything already in Google Workspace. You have your Gmail, you have your Google Calendar, you have your Google Drive, and then within Google Drive, you have your Sheets, Docs, Slides, Forms, and then you also have Google Chat, You have Google Meet for your videos. You have you can create websites within Google Sites. Um so may nagtanong kanina is this free? Yes, this is free. Google is free. As long as you created a Gmail account, then Google is for free. There is a paid version, yung mga Business Starter, um whatever. There is a paid version ni Google um Google Workspace, pero you can use actually all, everything or all of the features already dun sa free version. Ang gumagamit lang talaga ng mga paid version are yung mga businesses or companies so that they can have their own um, URL, uh, own website na naka, naka white label, yung ganon. Sana tama yung term ko. Um, but yeah, you can use this for free. Doon sa mga taong Yahoo pa ang ginagamit, please create already a Gmail account. Yahoo, we no longer use Yahoo um, because Yahoo is not safe, unfortunately. Lagi siyang nakukuha na ng um, viruses. So, Gmail is the best way to go. And then, if you're going to create a Gmail account, please don't use nicknames or whatever. Always use your first and last name. A combination of your first and last name Your middle name, middle initial, initials, if taken na 'yung name ninyo, use your birthday or a number or whatever. But please don't use um 'yung mga weird names, okay? Always be professional. Your your email is your first impression. Um it's the first impression that your client will see from you. So make sure that your email is professional. It should always be a combination of your first and last name. Okay? Okay, perfect. So, yan si Google Workspace. So, non-negotiable yan. Kailangan nyo talaga siya matutunan. Sa mga aspiring VAs dyan or EVAs, if marunong ka na ng Gmail, Google Calendar, or Google Workspace, that's a skill na already important. Next naman is, bakit click up agad to? tanggal yung ano. Okay. Anyway, so before I had another video. It was supposed to be on Microsoft Office. Pero Microsoft Office is parang the Microsoft counterpart ni Google Workspace. So ito yung OG, si Microsoft Office. So si Microsoft Office, we have Outlook for email, Google out, uh, sorry. Um Outlook calendar for for your calendar and then you have your Word, slides, uh, sorry. Word, Excel, and PowerPoint. Okay? So yun si Microsoft Office. Unfortunately, si Microsoft Office is a paid software. So hindi mo siya magagamit for free. Um, but it's very important kasi a lot of companies na rin ngayon are using Microsoft Office. So hindi na lahat um, Google Workspace or Google, marami na rin nag, um, gagamit ng Microsoft. Uh, ang Google Drive counterpart niya is OneDrive at saka SharePoint. Okay. Mas maganda pa rin siyempre ang Google Workspace, pero may mga companies talaga and clients who are using Microsoft Office. So we need to familiarize ourselves with Microsoft Office also. Okay, the next um, tool that you need to learn this 2024 is ClickUp. Dati ang lagi kong sinasabi, it should be Notion. Notion is still there, of course. Notion is still available. You still need to learn how to use Notion kasi it's very friendly. Later will will I'll show you yung video for Notion. But for you to really level up from others, you should learn how to use ClickUp. There is a free version na ClickUp na magagamit niyo lahat. Hindi lahat pala, kasi yung automations is the paid version. Pero magagamit nyo halos lahat ng features na kailangan nyo matutunan sa ClickUp dun sa free version nila. So let's watch this. We all know the crazy chaos caused by trying to use more than one app for productivity. There has to be a better way to work. It's time for change. That's why we created ClickUp. ClickUp is an entire productivity platform that keeps all of your work organized in one beautifully intuitive place. Now you can use one app for everything. With ClickUp, plan and create custom views that you can share with anyone. Tasks, calendars, docs, spreadsheets, timelines, <clears throat> goals, mind maps and you can even embed custom views it's one app to replace them all inbox is a new way to plan your day using ai everyone will know exactly what to work on next while keeping reminders events and scheduled tasks all in sync when you're ready to take off clickup automatically imports your stuff from any app you're already using and in the unlikely event that you still need to use other apps clickup integrates with literally thousands of clickup is now the fastest growing productivity app with over 50000 teams getting more done every day let's make the world more productive together perfect so that's clickup um, i love clickup and yes totoo yung may mga integration with other i sorry integration with other tools so when I was using Microsoft Office parang nata transfer ko yung kunyari, there's a message on on my Microsoft Outlook nata transfer ko siya to click up so mayroon siyang integration wherein I just have to click um, transfer to ClickUp and then nagagawan ko siya or nasisimulan ko siya ng project within ClickUp. So ClickUp is amazing. Nice thing also with ClickUp is there is an automation and very affordable yung automation niya. So if you're someone who wants to level up as an executive virtual assistant, use ClickUp and then learn how to use yung automation also. I think we're paying $12 per, uh. Yeah, $12 to be able to use all of the feature. $12 a month. Hindi ko alam kung magkano sa pesos 'yun, convert na lang. I I see that there are a lot of people um from from another there are a few who are from South Africa. Sorry about that. Um I'm I'm using Taglish just to make sure that it's easier for me to talk, but my online course are all in English. YouTube videos are all in English. So yeah, I'll try my best. Okay. So that's click up for you. The next tool that you need to learn is still Notion. So, non-negotiable, you still need to learn Notion because a lot of companies are using this as well. And this is a great way, especially if you don't have an idea how to use any type of project management tool, you can start off with Notion. You can use Notion as your personal project management. You can write all of your to-do list, your goals, um, integrate your Google Calendar within Notion. Notion also has their own calendar. So it's very nice to familiarize yourself to start off with Notion. You can also create websites within Notion. Um this is free. It's free all of the features you can use for free. You only pay Notion if you're going to invite other users to work within your workspace. Okay? So here we have Notion. Let's watch this. We all crave clarity and organization. We want a quiet space to think, and we want all the information we need to be there when we need it. Notion gives you both. Whether you're working on your own or on a team of thousands, Notion provides a single space to organize everything that matters. One space to capture your thoughts, manage your projects, or even run an entire company. Every team can have their own home base. Notion is a single home for all your need to knows and need to do's. Displayed any way you need to see them. Notion gives you a clean open surface where you can think, write, and plan. Just start typing. It's that simple. Or add any other type of content you like. Images and videos. And much more. Design pages exactly the way you want them. And when you change your mind, rearrange them with a simple drag and drop. Everything in Notion can be customized to grow and change with you. Create as many pages as you need pages focused on today, pages plotting your path to tomorrow. Nest pages within pages within pages so that everything has its place. And you have clear pathways to everything. Find anything with a few clicks. Whether it's your team wiki, product roadmap, meeting notes, or personal tasks. When you use Notion with your team, you share a workspace so that everyone has the same source of truth. Collaborate on the same page at the same time, or work asynchronously across time zones, and pick up right where your teammates in London or Seoul left off yesterday without missing a thing. And it goes far beyond documents. Create databases to manage team wide projects, track deals, onboard new employees, publish to the web. Everything you see can be modified to fit you and your team. In a world of too much information scattered across too many tools, sending too many notifications, Notion offers something new a calm, clear place to focus on the things that actually matter to you. So that's Notion. So I love Notion. Parang, I want to go back to Notion. But yeah, Notion, that's the project management tool that I started with when I became an executive virtual assistant in 2021. And I love it, it's just really amazing. I've arranged my to do list, my life goals. Um, so, everything I, I started off with Notion, but I also fell in love with ClickUp. And ClickUp kase, is more really for companies, for corporations. But there are a lot of companies also and clients that are using um, Notion. Um, you can start off with, with Notion and then work your way up to ClickUp. But if you are in a hurry and let's say you are familiar with Asana already, then you can go dive into ClickUp already instead of going through Notion but you can use both also you can try using notion for your own personal goals and tasks and then you can try using um, clickup to create sample projects that you that will help you gain the experience you need um, in, in using clickup later on i will show you how you can gain experience as an executive assistant even if you don't have a client yet okay um so uh, somebody asked earlier, do we pay for these tools or do our clients pay for it? Um, you, you can your client should be paying for it if they would if they need you to use it. But if you have the budget and you want to use it, you want to pay for it, you can also do so. But basically you can use it for free. And then if your client needs you to use it, let's say they're using it for their company, then they're gonna pay for it for you. But if you just want to gain experience, you can use it for free. Both ClickUp and Notion have free versions. Perfect. Next up would be okay, so these are the um, AI tools. The next set of tools that we're going to learn is AI tools. The first one is Google Gemini. Before I let you know why I love Google Gemini, let's watch this first. Allow me to reintroduce myself, my name is What does this remind you of? Sody Nurse. When all of these tools come together, it's a powerful combination. It's amazing. That's amazing. It's an entire suite of different kind of possibilities. Hi, I'm Gemini. What neighborhood do you think I'm in? This appears to be the King's Cross area of London. Together, we're creating a new, new era. So that's Gemini. Okay, so that's Gemini or Google Gemini. 'Di ba we started off with ChatGPT when ChatGPT I think launched a year ago, 2023 or 2022. I'm not 100% sure. But when ChatGPT launched, I remember I was still an executive assistant then. Everybody went crazy. As in talaga everybody went crazy. Like we were all trying to use ChatGPT. chat GPT. I can still remember during that time, like the downtime passe Chat GPT because there were a lot of people using it. But then there was also there also came a time na um, We have to schedule the time that we need to use Chat GPT because um which is there's a limit to the number of people um, that can use chat gpt at the same time so we went crazy with chat gpt and then now we have this new one see si gemini or see si google gemini chat gpt ChatGPT is still amazing they innovate um, consistently but what i love about sorry what i love about google gemini naman is because since it's powered by google yung information that Gemini produces are real time. Kasi they have, si, si Gemini has the power ng search engine, which is yung Google. Si ChatGPT kasi, if I'm not mistaken, ang information niya is hanggang either 2022 or 2023. So, hindi pa siya na-update. Um, hindi, kasi yung mga AIs na to, for these AI to work, you need to um, provide them with the information. Okay? So since si Gemini is powered by Google, yung information niya is very current. Si ChatGPT, kailangan pa siya pasukan ng, um, what's this? Uh... Um, information. But may nag-comment dito, the paid version of ChatGPT is updated online. So, I'm just enrolled Uh, I just enrolled in the paid version ni ChatGPT, I think two days, three days ago. Um, so ngayon ko pa lang siya testing. But for the past few years, ever since ChatGPT launched, I was just using the free version. So if, syempre wala tayong budget, free version yung gagamitin natin, Gemini is the best way to go kasi updated siya. Now, see, si Gemini naman, I also paid for, I, I used Gemini for the past few months nang free and then I paid for the advanced version ni Gemini just siguro mga 2-3 weeks ago. Okay? And the tool that I love about Gemini is that it's integrated within Google Workspace. So, whenever I receive emails, si Gemini na yung nagre-reply for me. Um, kunyari, may nag-email. Tapos, tatanungin ako, Mia, is this okay? yan, ganyan, yan if I'm gonna answer yes, sasabihan ko lang si Gemini, click ko lang yung, yung icon ni Gemini, and then sabihin ko, answer yes to this in a professional way, tell them I'm excited about whatever. And then si Gemini na yung magsusulat ng email. Tapos, i-copy paste or i-, i basta may i-click doon na parang um, insert, i-insert mo na lang and then send email. Sa Google Workspace naman, like sa Sheets, sa Google Sheets, I love Gemini kasi integrated na siya sa Google Sheets. So when I need a formula, si Gemini na yung nagbibigay sa akin ng formula. Tapos siya na yung mismong gumagawa ng database with the formula embedded doon na hindi ko na kailangan isipin. Kailangan ko na lang sabihin sa kanya na ito yung gusto kong output, pakigawa sa akin with the appropriate, um, appropriate formula and then yun na siya na. Hindi ako nag -iisip. Um, and then same goes with Google Slides and um, Google Docs. Now, if you're using the paid version naman and you're using lang yung yung um, workspace ni Gemini, then you can just tell Gemini that can you convert this into a Google Doc or can you convert this into um, Google Sheets or can you create slides for this um, topic, yung mga ganyan. So that's what I love about Gemini naman. That's why you should also learn how to use Gemini. There's a free version, go use it. Make sure. Ang importante naman kasi sa AI is you have to learn how to create the correct prompts. So there are a lot of free tutorials in YT that you that will help you how to properly create prompts depending on what type of output you want to create. Okay. Perfect. So yeah, Gemini. I love Gemini. Okay. Um. Next up, naman would be. I think this is the last one. Teach, uh, no, no, no. I have. two more AI tools that we need to learn how to use. Um, so, but this one is ChatGPT. So for those who don't know what ChatGPT is, is which I think nobody does. I mean, everybody. I mean, I mean, everybody knows what ChatGPT is. Let me introduce. Ito lang yung nakita ko sa YouTube, but yeah, here we go. Wala siyang sound. So, wala siyang sound. So, ako nila yung magsasalita. So, this is ChatGPT. Ito yung workspace niya. You can use um, different prompts. Ganun lang naman siya. Parang, um, ayun na yun. Uh, it's very direct to the point. So, you can just ask ChatGPT to do everything for you. Now, I mentioned that I just recently paid for um, ChatGPT's advanced version or yung paid version niya. And this is something that I learned from my very good friend, si Edina. She's also a content creator here on TikTok. So you can follow her also. Edina Sparks, if I'm not mistaken. Um, anong tawag dito? She showed me na pwede mong turuan si ChatGPT and you can create your own GPTs within ChatGPT. And this is something that I'm going to use for my client. So when I say that, kunyari, right now, I'm creating standard operation, operating procedures um, or SOPs Um, for my direct client. So, yung SOPs na kari na-create ko via Google Docs, i- the download ko siya as a PDF and then i-upload ko siya dito kay ChatGPT. And then, gagawan ko siya ng sarili niyang GPT. I don't know how to explain it clearly, pero I hope you get it. So, gagawan ko siya ng sarili niyang chat, ng GPT. tas dun ko ibabahay lahat ng mga SOPs na nilagay ko or nang ginawa ko, okay? And then, yung GPT na yun, meron siya sarili niyang link. So, yung link na yun, I can share to my client and to anybody within my client's company. tas yung GPT na yun yung magiging help desk na. Kasi naka-house na lahat, or na-upload -na ko na doon lahat ng SOPs. So, kapag may tanong sila about any type of process within that SOPs na create for the company, i-chat lang nila doon sa GPT na yon And then si GPT na yung magsasabi sa kanila na, oh, ito yung process for that, ito yung gagawin dyan, ito yung step na yan. So you can actually create your own um, GPTs for your clients' businesses and for your own business as well. But that's within the paid version. You can suggest that to your clients once you have a client And then you can tell your client na pwede natin gamitin to. We can create our own GPTs within ChatGPT that will help us automate and convert our whole business into an AI integrated type of business. Ganon. And this is something that I am learning right now it's nice that you guys learn this as well, yung kung paano mag-integrate or gumawa ng mga um, AI ng GPTs within chat GPT, kasi this will magiging level up ka as an executive assistant. Okay? Um, so this is something that I'm currently learning right now together with project management so that yun yung ibibenta ko, yun yung sasabihin ko that I'm an executive assistant specializing on project management and AI integration. Ito yata yung tinatawag nila na generative AI. So this is another, or yung generative AI is yung um, trend right now That goes hand in hand with hyper specialization. So, yun yung mga trends ngayon in 2024 to 2025 in terms of the virtual assistant industry or the virtual assistant world, hyper specialization, and then the next one is generative AI. So, try to learn this so that you can you can set yourself apart from other EAs na nag hahanap ng mga trabaho. Para talagang ikaw na talaga, ay, my God, itong EA na to marunong mag-AI. Ganyan. So, I just want to remind you guys that hindi ka... hindi tayo aagawan ng trabaho ng AI. Because AI will not work without human touch. Okay? AIs will not be able to generate correct output if we don't put the correct prompts. And the only people or the only um people who can create prompts are people us okay so hindi tayo um sabi nga nila if we can't beat them join them so since we can't beat ai we are going to be a master of ai we're going to learn and make sure that we are able to control ai the best way we can as executive virtual assistants so make sure that you use it as a tool don't be afraid of ai Okay? Because a lot of companies will actually require their new hires to be knowledgeable sa AI. Okay? So do not be afraid. Make AI your best friend perfect so the next tool naman that is very very important eto I can't live without this tool I use this tool every day I paid for the paid version of this tool dami kong tool actually na binabayaran and this is Fireflies meron din tong Fathom um I used Fathom before I started with Fathom but I prefer Fireflies compared to Fathom um so what is Fireflies it's a note taking tool So let's watch this first and let's talk more about um, Fireflies after. With Fireflies, your team can remember everything from your meetings. Our AI assistant, Fred, captures, transcribes, and takes meeting notes for you. After the meeting, search, listen, share, and collaborate seamlessly. Fireflies can surface action items, important topics. And other key highlights. It'll even fill out your CRM and push notes to the apps where you already work. Need to provide feedback to teammates? Easily flag important parts of calls or leave comments on specific sections. Create shareable sound bites of the most memorable moments. Having better meetings means fewer meetings. Make your team more productive today. Try Fireflies for free. Ayan. So, si Fireflies. Okay, just a kwento. Wait lang. Nasa na si Fireflies? Okay. So, quick kwento. When I was an EVA, um, but I think this is back in 2022, um, wala pang Fireflies. So, my client asked me, oh, Mia, you'll start joining na our meetings, ha? You're going to write the minutes of the meeting. Kasi before, my client was the one who was writing the minutes of the meeting. So, sabi niya, okay, I'll start creating the meetings. And my client before was a software engineer. And yung meetings nila, they were creating softwares and applications. Ay, hindi lang yon, May kicker pa yon. They were creating softwares and applications within, um, ah uh, shocks, ano nga ba yon? Within, yung, yung sa mga bitcoins, yung sa mga ganyan. Basta ganon. It's super duper duper complicated. They were using so many information and And um what's oh, this uh, using different words, technique talaga alam? Okay? So hirap sa crypto, yeah there you go. So it comes to do with crypto has to do with crypto and all of those things. So I couldn't understand a word that they're saying. I even asked my client, can you provide me with some more information? But I couldn't understand everything. I'm no software engineer. I hate math. Um, have no idea what crypto is. So I was just really, really clueless. No matter how hard I study it, it's just really not, not penetrating. So, wala talaga. As in, sobrang hiyang hiya ako dun sa mga pinuproduce ko na minutes of the meeting. kasi sobrang hindi ko alam what they're talking about. So anyway, um. Until biglang lumabas na tong si Fireflies. Nung dumating na tong si Fireflies, kasi ang nangyari na lang doon, I ask my client if, can I just record the meeting so that I can go back to it later on after the call so that I can write it properly. Um, so, hindi pumayag si client kasi sa US, very ano sila, When it comes to recording, they're very, very particular. They don't want to be recorded. So you need to have to ask the permission of everybody who's attending that the meeting will be recorded and all of those things. So very, very stressful. um but then lumabas na si fireflies so fireflies can actually join the meeting and record the meeting for you pero voice recording siya hindi siya i-record ng yung video itself so it's voice recording and then fireflies will summarize the whole meeting for you and then it will summarize pati lahat ng actions uh, what well, is actions that you need to take after the meeting it will tell you who's talking and all of those things so super duper amazing ni fireflies the next thing that's very amazing also kay fireflies if you cannot attend fireflies can actually attend on your behalf Okay. So, fireflies can makikita mo. Fireflies Mia or fireflies client. Even if you're not there, your fireflies can attend for you. Um, and then, you'll just get an email nung summary nung meeting as well as the whole recording. Okay? So, we use this all day, every day. And then, I use this for any type of meeting that I have. So, meron siyang free version. But the free version, may limited lang siya. I think 80 minutes per month. Um and then yung paid version niya is unlimited siya. So Minutes of the meeting, CCO na lang siya because AI Fireflies will do it for you. And then all you just have to do is review review the summary and then send the summary to whoever. You can even send the Fireflies summary itself doon sa mga nag-attend na walang Fireflies or you can send or share the whole recording with the summary to all those who attended um the meeting so that they can see all of the summary as well as the actions that we need to take. So yeah, Is it same with read ai I think so but I only have experience for with fireflies and fathom yeah so yeah fireflies is going to be your best friend in every aspect of your work life my free version yes there's free version I think this is the last tool okay so wala tayong video for this one so that's fireflies and all So, remember early on, may nagsabi during calendar management na ginagamit nila yung Calendly. Now, there is a new tool which is called Vimcal. So, I'm not sure if some of you are familiar with Vimcal. Okay. So, we have Vimcal. Vimcal has been a tool for, nung when I did my research, parang antagal na niya. Um, pero hindi siya ganun ka kakilala. But Vimcal is a calendar tool wherein you can integrate your calendar. And then, hindi mo na kailangan ng Calendly. So, if you're not familiar, Calendly kasi will create meeting slots for you. Tapos, naka-integrate siya sa Gmail mo. Now, if you have Vimcal, you don't need Calendly anymore. Another tool that I use aside from Calendly is um, Doodle Polls. So, yung Doodle Pulse naman, kasi hindi siya available, yung, yung feature na yun yata hindi available sa Calendly. That's why we use a different tool, which is Doodle polls. Ito yung kapag marami kang i-invite for a specific meeting, and then you will send the link, tapos mamimili sila kung saan sila available na meeting slots. And then once na nakapili na lahat, dun mo na lang titingnan kung kailan yung may pinakamaraming attendees. Tapos yun yung isa-schedule nyo na meeting. So you use your calendar and then you use your Calendly and then you use your Doodle Polls. Now, lahat yon mabubura na. Hindi mo na kailangan. You just need one tool because you can use Vimcal. <clears throat> um, hold on. Will other participants know that you were using Fireflies? Yes, other participants will know that you're using Fireflies during the meeting because it it's actually there. They will see Fireflies, ganyan. Ganun. Ano? <laughs> They are being recommended because MJ gets paid by these tools. Okay? <laughs> no, I don't get paid by these tools. How I wish. Okay, anyway. So ano ngayon if I get paid? Anyway, napindot si Anger. Napindot si Anger. <laughs> But no, I don't get paid by these tools. How I wish, di ba? Anyway. Si Anger na pipindot. Sandali nga lang, wait. Kalma muna tayo. <laughs> si Self lumalabas. Lumalabas si Self. Self, relax ka lang. Okay? Wala yan. Dead maka dyan. <laughs> you make it sound like you really suggest them without reviewing reviews. Oh, okay. Sige. Anyway. Nabibindot siya sa... Self, relax. Nagtuturo tayo. Huwag tayo magpa-affect sa ganyan. Okay. Napipindot si anger. We're not gonna choose violence today. Okay? We're not gonna choose violence today. Chill, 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 chill. Self, relax. Hi, okay, game. So, si Vimcal, okay. Si Vimcal is an amazing tool. Talagang, um, was his, pinag-aaralan ko siya, for the past two weeks already. I was looking at yung mga um, features niya. Kasi before, si Vimcal, um, meron siya yung original na Vimcal is to be used by the executives mismo or ikaw personally you're gonna use it for your own for your own um calendar management yung ganyan but just recently si Vimcal released yung for ex Vimcal EA, yun yung term nila, Vimcal EA, specifically for executive assistants or executive virtual assistants. Mas marami siyang features compared to the original Vimcal kasi tinarget nila yung mga pain points ng mga virtual assist ng executive virtual assistants when doing calendar management. I'm just really sad na wala silang videos, but I'm actually creating, just last night, I was recording a tutorial for yung Vimcal EA na tool. Um, anong tawag dito? So, ang maganda pa kay Vimcal, you can have the Calendly And sayang lang talaga, hindi ko mapakita But please wait for a week ilo launch namin or ipapasok namin ni Tracy yung tutorial video sa YouTube channel ko So just wait for a week ano natin yan. Ipapakita ko sa inyo yung mga, ano niya, yung mga features niya. But VimCal is very important for executive virtual assistants because you don't need any other um, tool to integrate like Calendly or, or Doodle Poll. And then ang maganda din dito kay VimCal, meron siyang AI. So, meron siyang feature na itatype mo lang doon kay Vimcal. Meron siyang tab na ganon. And then you will type and say, I will have a meeting with Tracy on ganito-ganyan and the location is this, blah, blah, blah. Pag tinipe mo yon, gagawin na niya yung event for you. Ganon siya ka-imagine. Is Vimcal EA for free? Unfortunately, no. Okay? Unfortunately, hindi siya for free. Um, yun lang yung downside niya. Hindi siya for free, pero you can ask your clients to pay for it. Ang Vimcal currently right now, based on research, yung Vimcal EA is at $75. It's expensive, but you can ask your clients to pay for it. I'm just sharing it to you right now so that you can share it with your clients because once you have this tool, nung, nung pinapanood ko yung, yung um, ang tawag, nagkaroon ako ng one-on-one -on -one with the Vimcal team. Um, Tapos, in nila sa akin lahat ng features. Talagang yung mukha ko talagang, ha? Oh my God! Oh my God! Ganon. Talagang gumagano ako. Talagang, so, oh my God, shucks, thank you. I'm like, ganon. But unfortunately, it's not for free. Ganon. Pero sinama ko siya dito kasi it's really amazing. Kung sinasabi mo may kinikita ako dito, wala. <laughs> wala akong income from vimcal <laughs> it's just really um i partner with tools kasi i want to learn um yung mga tools so that i can share them and i can promote them to clients so that they can pay for it for their for their eas ganun din kasi yung yung target ko sa youtube video ko yung target sa youtube video dun sa tutorial na yon is targeting clients so that they can pay it they can pay this tool for their eas okay but yeah Vimcal is will answer all of our pain points when it comes to calendar management. Yan. I think okay. So yun na yung mga tools. So those are the tools that you need to learn right now as an EVA. If yung sa Vimcal, um, since hindi wala siyang free version, you can actually go to Vimcal EA. Um, Tracy, pa share na lang ako wait. Eh. I share ko sa iyo kasi hindi ako nakakapag-chat eh. Um, I'll share the link to you, uh Tracy, sa chat and then share it sa sh sh chat box. You can go to Vimcal EA website. Tracy will share it on the chat box and you can actually schedule a call with them so that they can provide you with a free demo. And then just ask for a discount if you want. But yeah, you can Tracy will share the the link I think I can comment sa TikTok. Hold on. Ayan, ayan. Nakakomment ako sa TikTok pero hindi ako makakomment sa Facebook. So si Tracy will, will share the link to you guys. Once you are in the website, you will see meron doon schedule a demo. So just click on schedule a demo. Choose your, choose the available date. And they will provide you with a demo. Ganun lang din yung ginawa ko. Nag-schedule ako ng demo and they provided me with a date. Tapos, schedule nila sa akin. Um, ayan, so shinare na ni Tracy. Um, perfect. So, you can on So, try it out. If you already, if you're an existing VA or an existing EA, show this to your client and, nako, they'll be very happy. As in, I super duper love this tool. Yan, Fireflies, Gemini, ChatGPT, Google Workspace, um, Vimcal, yan ang mga favorite tools ko. It really is something that would help us. Okay, um, can we use Fireflies in Zoom? Yes, you can use it in Zoom, in Google Meet, um, and Teams. So magagamit niya siya sa lahat. So Teams, Zoom, Google Meet. Kasama siya doon. Um, malalaman ba ng host na gumagamit ng Fireflies? So yes, malalaman ng host yan lahat uh, Malalaman nila lahat that Fireflies is there Kasi para siyang tao Na sumasali talaga siya Meron siyang sarili yung screen na ganon So para talaga siyang tao Yung co-pilot, I heard co-pilot Co-pilot is sa ano no, Microsoft Yun yung AI ng Microsoft no Haven't tried it yet Kasi hindi ako Microsoft user Um, but I'm trying. O, tina mo, my client is a subscriber and an investor of Vimcal, Life changer as ba? Diba? Ayan, may mga nagsasabi na talaga. So, Vimcal, ang tagal na ng Vimcal, nagulat ako when I did my research. Ang tagal na pala niya, pero hindi pa siya ganun kakilala. So, yeah. Fireflies is 18 minutes lang ang recorded bug free 80, 8 -0, 8 -0 minutes. Ayan, so co-pilot, yes, no? Sa Microsoft ang co-pilot. Okay. Pwede bang Firefly sa VOOV? Ay, hindi ko alam yung VOOV. Hindi ako familiar sa kanya. Diba? daming Ang daming tools talaga ngayon. Sa GMIT, need pa i-approve si Read AI. Oo, oh, need naman i-approve pa din yung mga, yung mga, yung si Fireflies. You would still need to approve it before you can let them join. Ganon siya. Oo, si, si Copilot is parang chat GPT. Okay, so those are the tools. Now let's jump into um, your online profiles naman. So,